Halo penonton Awan Muncul Gatot yang udah like subscribe, terima kasih taye. Didoakan panjang umur panjenengan. Yang belum like subscribe jangan lupa like subscribe taye. Awan Muncul Gatot biar sampai 100 juta subscriber taye. Perilaku Eko Patrio mencerminkan anak TK taye. Joget-joget, joget-joget taye. Eko Patrio perilakunya seperti anak TK baru dapat permen taye. Atau anak TK baru dapat ciki-cikian taye. Ko Eko ada-ada aja ko Eko. Like subscribe Awan Muncul Gatot ya.